Sebenarnya kalau dipikir sedih, Mas. Sedih. Tapi mau gimana lagi? Yang penting kita makan dulu. Ya udah, yang penting madang, madang madang maning dan madang maning. Makan. Menghilangkan kesedihan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk suapan pertama Mas Bro nih. Yang channelnya di Pendet. Mudah-mudahan kita panggil. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sahabat semuanya dimanapun Anda berada. Seperti biasa video saya makan dan makan lagi nasi padang. Dan sebelum kita makan ada sedikit cerita. Ini pengalaman dari siapa? Mas. Channel dari Mas Bro dibanet oleh YouTube. Dibanet oleh YouTube yang mengedukasi tentang burung edukasi murai. Tentang burung murai batu. Ini sangat nyata dan benar. Dan kita jangan sampai rekrut ya. Seperti itu. Rasanya sedih sekali untuk pengalaman saya sendiri. Padahal subscribe udah hampir 10.000. Iya, hampir 10.000. Subscribe udah hampir dihapus dari YouTube udah nggak bisa. Ini lagi dikutak-kutik belum bisa juga. Pengajuan banding juga belum diterima. Entah nanti bagaimana selanjutnya, kurang tahu. Ya, semoga didoakan aja untuk Mas Bro membangun channel lagi. Apa channelnya ya? Ya, masih perburungan karena masih perburungan. Iya, karena perburungan itu hobi saya sih. Nah, itu mungkin ya. Iya. Nah, kali ini kita menemani Mas Ikin suka-suka yang kontennya mukbang. Nah, kali ini makan nasi padang. Nasi padang. Aduh. Ini sekedar cerita untuk teman-teman, untuk YouTuber pemula ya. Harus berhati-hati dalam mengolah atau mengupload konten ya. Soalnya ini sangat nyata. Nyata sekali, saya sendiri merasakan dari Mas Bro channel konten burung dihapus benar-benar permanen dan belum bisa balik kembali. Sebenarnya kalau dipikir sedih, Mas. Sedih. Tapi mau gimana lagi? Yang penting kita makan dulu. Ya udah, yang penting madang maning dan madang maning biar monggo makan. Menghilangkan kesedihan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk suapan pertama Mas Bro nih. Yang channelnya di Pendet. Mudah-mudahan kita bangkit lagi itu. Tapi sebenarnya makan nggak enak, Mas. Nggak enak. Ya, channel dihapus gimana lagi? Aktivitas udah nggak ada lagi. Nah, yang penting makan. Makan dan makan lagi. Jadi untuk YouTuber pemula, teruslah berkarya, berhati-hatilah dalam bikin konten. Apalagi yang sudah monet khususnya, harus berhati-hati benar. Pokoknya sangat hati-hati. Ini porsinya agak banyak ini. Tapi sedap juga sih. Pakai daun. Mbak, makan, Mbak. Nah, yang ditawarin di dalam nggak mau katanya dia. Akan tetapi saya juga berjuang dari nol bikin channel kembali. Bisa dipromosikan channel saya. Nanti dipromosikan di komunitas Ya, saya. mudah-mudahan jadilah ya. Ya berjuang lagi. Itu bukan channel orang baru, tuh channel orang udah lama, teman. Udah lama, udah perjuangan 2 tahun. 2 tahun tuh. Dibanet habis sama YouTube. Mau gimana lagi? Coba yang makan geden. Konten-konten ada musiknya sekarang berhati-hati. Ya. Sebenarnya apa sih yang menjadi penyebab konten kita dihapus, Mas Ikin? Padahal saya nggak pernah kena teguran komunitas aktif. Yaitu itu saya tiba-tiba tanpa disadarin. Ada debug masuk, tapi diabaikan dari YouTube Studio. Oh, notifikasi. Kadang-kadang kadang di gantangan itu komunitas kan rame. Ya. Suara bising orang itu kan lebih dari 10 orang, 20 orang itu kadang-kadang bisa pedoman komunitas. Padahal suara burung itu juga kan nggak ada hak cipta lah ya. Kalau suara burung nggak. Saya aja suara musik, suara anak nangis itu kena. Lagi makan kayak gini ada suara musik. Ada suara bayi nangis itu kena. Tapi sebenarnya konten edukasi sama konten mukbang, enakan konten mukbang. Makan upload jadi. Jadi. Asal semangat. Beli nasi padang langsung jadi. Nasi padang nih. Jumbo ini. Ini sekelilingnya sebetulnya ada temen-temen pada ketawa-tawa doang, dia nggak mau di depan kamera, malu katanya. Ini nanti istrinya Mas Ikin gimana? Biasanya kan berdua terus konten. Kan ini lagi berkelana, mengembara lah. Perjuangan, bener-bener.
YouTube itu benar-benar ketat teman-teman. Jadi harus hati-hati. Padahal udah dapat penghasilan. Ya. Apalagi teman-teman yang belum dapat penghasilan, yang belum dapatkan 1000 subscriber, tetap semangat. Saya sendiri dihapus, semangat bikin lagi. Bikin lagi. Berjuang Karena lagi. Udah tahu penghasilannya. Nyata, yakin ada di YouTube itu hasil. Orang makan kayak gini aja dibayar kok, nggak tahu yang bayar siapa, dapat duit. Gitu. Iya. Kalau kita nyangkul udah ketahuan. Dari majikan, dari ini saya udah dibayar langsung. Kalau YouTube tadinya nggak tahu yang bayar siapa. Tiba-tiba rekening datang. Cepet habis, Mas. Belum, banyak. Jumbo ini porsinya. Sangat Mungkin hati-hati. ada teman-teman yang udah ahli atau berpengalaman channel YouTube-nya dibanet atau dihapus, bisa tulis di kolom komentar. Kolom komentar bener. Kita sharing bareng. Berbagi pengalaman. Ya. Siapa tahu channel Mas Bro ini bisa bangkit lagi. Tapi jangan sampai pengalamannya seperti saya lah ya. Menyakitkan. Apa mungkin kita ke kantor YouTube-nya langsung ya? Ya mungkin ya gitu ya. Kita banding-banding di sana. Di sana kan komunitas. Mungkin. Cuman daerah mana ya? Cuman kadang kelalaian juga sih. Kelalaian kita sendiri. Kita bangun channel lagi, mungkin ada teman-teman yang masih pemula, bisa kita sharing bareng. Nanti tulis aja di deskripsi, Mas Igin. Dan channel saya yang baru, Picau Gacordor, membahas tentang masteran burung murai batu, cililin, dan sebagainya. Mungkin teman-teman bila mana ingin saling mensupport atau membantu, monggo. Tetap semangat. Entek, Mas. Udah aku. Kalah aku mangan kowe. Podo ya. Ora iso nyanyi kowe mangane. Wis biasa mangan. Sebenarnya konten mukbang itu harus habis nggak sih, Mas? Tapi banyak konten-konten kreator mukbang yang nggak habis. Ya itu kan makan nggak makan itu terserah selera kita sendiri. Iya ya. Mau habis enggaknya. Cuman yang namanya makan kita udah dipikirkan sekian harus habis gitu. Saya pernah mukbang sampai gagal. Lagi makan ketok-ketok ada tamu, ya udah. Harusnya ada tamu ajakin makan di video kayak gini, Mas Igin. Gimana lagi kita lagi ngevlog. Kalau tamunya lagi utangnya nggak bisa diajak ini. Ya. Mungkin kendalanya emang bener YouTuber kayak kita itu malu, ada malunya. Nyari duit nggak usah malu-malu lah. Yang penting apa? Tuh di belakang nih suaranya burung semua ini. Ini burung saya, salah satu murai batu saya, jagoan saya, Mr. X namanya. Dia sudah hampir terkenal. Dia itu juara terus setiap saya lombakan. Dan di situ saya bikin vlog tentang tata cara perawatan harian dari harian untuk lomba. Nah di situ udah sampai hampir 10.000 subscriber teman-teman. Di banet, bener-bener nggak ada toleransi, nggak ada teguran dulu, langsung dihapus. Bener-bener nyesek nih. Mudah-mudahan lewat video saya ini untuk channel yang baru ini bisa bangkit lagi. Bangkit, dan untuk pemula semangat. Semangat terus. Cuman sampai nulis entek aku kurang teh. Alhamdulillah habis. Ya wis lah, ora apa-apa lah. Aku ngalah karo kowe. Yang penting saya habis duluan. Iya. Lo sambelnya lali ya, Mas. Waduh, pantesan Waduh. kurang mat. Wah, ini gara-gara Nah, iya. Sambelnya lali. saking semangatnya makan dan lapar, bikin narasi seperti ini. Sampai sambelnya lupa, teman-teman. Dah.
Cukup sekian edukasi dari saya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku